kamsham nga, shani shagu ngai htawt ai sit ai ni a lahkam, kadaw lam n nga hkra, ngai hpe sha dim ya nga. Shing ai na tsawra myit hpe kaja wa hkam sha ai, simsa ai ni a prat shawng lam mung nang lajang da, mauhpa chyeju hte sha, ngai hpe lam woi nga, Madu, na a tsawra myit hte sha hkawm lu ai, mungkan ndai hta ru ai yak ai lam ni ngai hta hkrum tim, hkam jan lu na n-gun, Madu Karai sha man ya, mauhpa chyeju, mauhpa chyeju, Madu Karai hpe sha gawn. Du nang ngai hte rau nga ai hpe kamsham nga, shani shagu ngai htawt ai sit ai ni a lahkam, kadaw lam n nga hkra, ngai hpe sha dim ya nga. Shing ai na tsawra myit hpe kaja wa hkam sha ai, simsa ai ni a prat shawng lam mung nang lajang da, mauhpa chyeju hte sha, ngai hpe lam woi nga, Madu, na a tsawra myit hte sha hkawm lu ai, mungkan ndai hta ru ai yak ai lam ni ngai hta hkrum tim, hkam jan lu na n-gun, Madu Karai sha man ya, mauhpa chyeju, mauhpa chyeju, Madu Karai hpe sha gawn, mauhpa chyeju, mauhpa chyeju, Madu Karai sha man ya. Chyeju grai kaba sai, anhte hku kanau Nola hte Roger Doi i anhte Karai Kasang hpe shakawn ai, i mahkawn hpe madat yu jang, myit hta i grai n-gun lu ai. Rai jang gaw, anhte dai ni, dai Chyum laika, anhte ni Luka laika 24, daw kaba 24, kaji 1 kaw na anhte 9 du hkra, lawa wan i anhte hti ga i, mi na ma le mi hti da sai. Rai timung, anhte bai jat na hti ga, bai jat na hti na, anhte ni bai myit yu na n-gun la mayu ai. Rai timung, hpang na nhtoi bat shawng shani na nhtoi mahka de, shanhte gaw lajang da ai manam pyaw ai baw la gun nna lup de sa wa ma ai. Sa du ma yang, lup mahka na nlung galau mat ai hpe shanhte mu ma ai rai nna, shang yu yang, dai Madu Yesu a amoi mang hpe n mu mu ai. Ngu jang, shing re ai majaw, shanhte mau ung ang nga ma ai yang, yu mu, tu kabrim ai hpun palawng hpun, bu hpun ai masha lahkawng, shanhte a makau e tsap nga ma ai. Dai numsha ni hkrit kajawng nga nna, gade myit man dagup, ga de myit man dagup nga ma yang, dai yan gaw hkum hkrung ai wa hpe si ai ni gaw hpa rai tam myit ta? Shi nang e n nga ai, hkrung rawt wa sai, Galile mung e naw nga yang, Masha Kasha gaw yubak kap ai ni a lata de ap kau ai hkrum nna, wudang hta jen da ai hkrum ngut jang, masum ya nhtoi hta hkrung rawt wa na ra ai lam, nanhte e tsun da ai ga hpe myit dum mu, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Shaloi shanhte gaw Yesu a ga hpe dum nna, lup de na bai wa nhtawm, sape 11 hte kaga nlang hte hpe dai lam yawng mayawng wa tsun dan mu ai. Grai chyeju kaba sai. Dai ni anhte sakse hkam ai, anhte kanu kana i, yak hkak ai lam, ning rai myit n pyaw ai lam ni, grai nga ai hpe, ya madat yu jang grai law i. Hpa rai timung, anhte gaw ndai hku sha myit n pyaw ai ngu na sha, anhte gaw dai gaw myit wa jum ju mat ai sha n re sha, anhte gaw mungga hte e anhte gaw bai nna, anhte gaw jep nna, anhte hte Karai Kasang nchyang mayam ni hte gara hku bung ai i, gara hku shai ai i, gara hku i maka nga ai i, nga hpe anhte galoi mung anhte gaw sawn yu ra. Ya anhte ndai Chyum laika ga i, Chyum laika hta yu jang, Dawi hkawhkam wa, Hkawhkam laika 1 gaw, kaba 30 gaw i, dai gaw hti yu jang, Dawi gaw Ziklag myu kaw nga shaloi, ya grai na ayan i, shi gaw, dai hku rai na shi gaw, kaga de sa mat dat shaloi, shi n nga ai lapran gaw, ndai Amalek masha ni gaw, yawng nga manga, ning re, sutgan ni i, sutgan ni, yam nga ni, anum ni, ma ni hpe yawng hpai mat na jahten shaza kau ya, shanhte ra ni hpe yawng rai na, dai i la mat ya ai. Hpa mi nga timung, ning re Karai Kasang gaw, Dawi i, Dawi na makam masham hta mung, myit hkri lit li ai hta ta grau re na, woi nga, hkam sha lai wa. Hpa n nga hkra, tinang gaw gap da ni yawng jahten sharun kau nna, dai ni hpa mung i myit nda sha n nga mat ai. Ngu jang, dai sha n re, shi na npu kaw nga, shi na hpang de hkan wa ai ndai, shi a masha ni mung, kahpu kanau ni mung, i, dik dai kahpu kanau ni mung, mara shagun ai, asawng ai, bai nna nlung hte kabai ai nga i. Dai jang gaw, anhte ndai Dawi na asak prat hte anhte gaw, ning re anhte gaw shingdaw yu jang, anhte ni hkam sha ai. Anhte hkam sha ai lam ngu gaw, hpa n re taw nga. Ngu wa hpunau ni, dai hku myit yu jang, kaja wa re n re? Anhte gaw madu wa hte hka ai, madu wa zingri ai, ama wa gaw zingri ai, gumhpraw n lu ai, sha hpa n lu ai, ndai lam sha anhte gaw myit i hkyi ba ai, myit n pyaw ai lam ni nga ai. Rai timung, Dawi gaw, grai na anhte hta htam i, 50, 60 lam law htam ai. Rai timung, ndai hpe tawt lai lu ai, ndai hpe hkam jam lu ai, ndai tsinyam hpe hkam jam lu ai Karai Kasang gaw, ndai myit n-gun atsam hpe Karai Kasang gaw Dawi hpe jaw ai. Dawi gaw gara hku la ai hpe anhte dai daw de gaw, anhte bai tam i sagawn yu ra. Dai majaw, anhte ndai Chyum laika kaw sha nga ai n re sha, na ndai laman de mung anhte Sarama kaba i ndai hku rai na myit n pyaw ai lam ni grai nga. Shi a ningrum ningtau sara kaba mung, grai tsawra ai shi ningrum ningtau mung, ning re tawn da kau ai. Karai Kasang shaga la aten rai timung le, nau jau ai, hpa nan shaga ai i, hpa wa pyi nan ndai hku di ai i Karai Kasang. Yu, anhte yawng gaw ndai sara kaba na ntsa gaw, sara kaba hte she seng ai ni grau law re majaw gaw, Sarama kaba gaw n dang hkam sha. Shi a marang e shaman chyeju hkam la mu grai law ai, sara kaba a majaw, anhte Myen mung sasana de mung, i, tsawmra wa dam lada wa. Dai majaw matu hpe sagawn yu jang gaw, yawng sara kaba a majaw, sara kaba a majaw. Dai sara kaba n nga mat jang gaw, Sarama gaw gara hku hkam sha na rai. I, anhte ndai shi a shara gaw bai anhte gaw hkan, anhte gaw nga yu jang, dai gaw shang myit shang sha yu jang, dai gaw myit yu jang, anhte gaw, anhte hkam sha taw nga ai ndai tsinyam ni gaw hpa n re taw nga. Dai ndai gaw she anhte gaw, dai hku shingdaw yang gaw, anhte gaw myit masin, oh, Sarama kaba ya du hkra, lu ai pyi n-gun atsam Karai Kasang gaw, kaning re ai Karai Kasang re ai i? Ndai hpe anhte gaw myit shang sha ra ai. Dai majaw, anhte gaw mungga n madat yang, anhte na ndai myit ai hku i, myit ai hku, anhte sawn ai hku galoi mung anhte gaw lam nche de, lam dam mat wa chye. Dam ai mung gara hku dam na kun chye, amyu myu i, hpan amyu myu dam mat na ra. Dai majaw, anhte gaw tsawm myit yu ra ai ngu. Anhte Karai Kasang gaw ga shaka, ndai hku hten za mat ai mung, Karai Kasang gaw anhte hpe lama mi, lama mi sharin ya mayu. Hpa mung Karai Kasang gaw majoi na, akyu n rawng ai hku na anhte hpe di n re ai i? Yeremi laika kaw hti yang mung, anhte akyu rawng na matu nga Karai Kasang gaw galaw ai da. Nye mai tsaw ai, yak ai, jam jau ai i, yawng gaw Karai Kasang ning re myit mang ai lam re ai nga. Rai timung, ndai jam jau ai, tsinyam jam jau gaw anhte gaw hkam jam lu na matu, ndai mungga hte anhte gaw Karai Kasang a ga ndat ni, Karai Kasang ga sadi jaw da ai ni hpe anhte gaw, galoi mung anhte gaw, galoi mung ready na anhte gaw mai hkam sha, mai hkap la lu ai, mai tam la na anhte gaw tawt lai wa na mai. Dai majaw, anhte kaga masha ni hte n bung ai. Kaga masha ni gaw hkam jan lu na atsam n nga ai. Anhte gaw shinggyim masha hta shada da rai timung, yawng gaw shaman chyeju lu ai mung yawng maren lu ai, yaw. Ngu jang, duhka i tsinyam ndai mung yawng gaw pungzan n bung ai sha rai timung, yawng gaw ndai myit hpe anhte gaw, grau tsun na, duhka tsinyam hpe n dang lu, n dang tawt lai, yawng hkam ndai tsinyam hkrum sha na ni hkrai rai. Anhte hkrai sha n rai, n kamsham ai ni mung, Karai Kasang hpe n chye ai ni mung, i, yawng hkam sha na, hkrum sha na masha ni rai. Rai timung, anhte ni gaw laklai ai masha, Karai Kasang a lata hkrum ai masha ni re ai majaw gaw, dai ni anhte gaw, ndai kaw na lawt na lam, anhte gaw, shi hkrai shi Karai Kasang hkyen lajang da lam nga ai. Israela masha ni hpe Karai Kasang makoi da lam i, o, nawng hkyeng kata de, myi hte n mu ai lam nga ai hpa, anhte hpe ma Karai Kasang gaw ndai chyeju jaw ai. Dai majaw, ga sadi hpe anhte gaw, Karai Kasang ga ndat da hpe anhte gaw, galoi ma myit dum yang she, myit masin mung nnan, anhte myit lit li ai hki ba ndai ni mung yawng gaw, atsang re i, atsang re. Dai hku rai na anhte gaw mai hkam sha ai. Karai Kasang a shaman chyeju hpe anhte gaw mai matut na anhte gaw i mai hkam sha ai. Ngu jang, Karai Kasang hpung shingkang dawn shadang na ma mai. Hpa mung sakse, sakse, sakse na i nnan, nnan byin wa. Nu wa hpunau ni, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte ni, dai ni, ndai chyum mungga hpe anhte dai hku sha hti na, chye ngut sai ngu na sha tawn da, tatut anhte ni gaw ya byin taw nga ai byin, ndai ni hpe gara hku anhte gaw, i, gumlang na, gara hku anhte gaw, ndai hpe anhte gaw tawt lai na hpe, galoi mung shajin ra ai nga. Dai ni anhte ngai ma ndai i, Karai Kasang jaw ai ndai n-gun ntsan ni grai nga, mayam mahkang ni hpa grai tawt lai ga sa. Matsan sayan kaw na mung lawt, Karai Kasang gaw shalawt da ya ai. Ning rai gaw, maka n kap ai kaw na mung shalawt ya ai. Gara nsan ya mayam mahkang rai timung, myit n pyaw hpa rai timung, Karai Kasang gaw yawng shalawt ya, sakse hkam na nga yang, dai na i n ngut ai, n ma. Ajang ya, anhte hpang de mung, daw hte daw, anhte ni dai nga re majaw gaw, dai na ga hpa i nga, anhte dai hte n seng ai sha, ndai, anhte hkye hkrang la ai lam i, hkye hkrang la ai lam hpe, azing i na anhte gaw, matsing taw nga na matu, anhte na myit kaw nga taw nga na matu sha ngai gaw, kachyi mi n-gun jaw mi hku re ai. Ajang dai ni anhte Chyum laika hti wa shaloi Yesu gaw sape ni hpe hpa baw tsun wa i? Yesu gaw sape ndai rai n si shi yang, wudang de rai n lung shi yang, i, wudang kawng de rai n lung shi yang, ndai sape ni hpe tsun wa ga nga ai. Ga ndat ai ngu tsun ai, dai wa i, ga gadi pyu re nga i, Karai Kasang nchyang mayam ndai ni hpe, shanhte hpe tsun wa, hpa baw tsun wa rai chye. Ngai gaw yubak a majaw hpa baw i, si hkam na, n re yang, ngu jang, makoi mayang ngu jang, hkrung rawt na re ai, hkrung rawt mat na re ai, masum ya ngu hte hkrung rawt na hte bai du na re ai, ngu. Grai n si shi yang le, grai n si shi yang, hpa mu rai n byin shi yang, Karai Kasang gaw ndai mabyin hpe yawng hpe chye na ga tsun dan ai. Na la ni mung grai na, grai law sai, i. Ndai shape ni wa na um, shi npu de nga ai, hpung sha ni mung na la ai ni grai nga ai. Yesu hpe tsawra ai ni mung na la, n tsawra ai ni mung kaji kajaw na la. Rai timung, ndai Chyum laika gaw hti yu jang, Yesu hpe tsawra ai ni gaw, chye na ai zawn zawn re na, anhte asak hkrung ai rai timung, bai la yu ai shaloi, bai mada yu ai shaloi nga jang, shanhte gaw na mat jang, Karai Kasang a ga ndat nga timung, ga sadi jaw da timung, ndai ga sadi hpe n dum ai marang e shanhte gaw bai, shanhte shadu ai maga de, shanhte mu ai ndai myi maga de i, dai hku shanhte gaw hkan mat ai. Ya ndai gaw hti yang gaw, wan si mat ai hte, anhte mahkawn langai bai lu madat da i. Nye na maga ma lai gaw kaja timung, wan gaw n kaja. Ya ndai jak hte seng na ma, ning re, hkyen lajang ra kai naw nga, anhte gaw ma, nem mu gawng gaw ma. Ya wan gaw lang lang i, ya ndai lapran hkan ni re kai wa hpau wa la, kai wa n man ai. Am jaw chye na ya na hku, chye ya na hku, ya na, na tawngban de hku re. Ya dai ni, anhte myit de, ndai 24, Luka 24:1 kaw na 9 bai hti yu ga i. Sorry, 1 kaw na 9 n re, kaji 5 bai hti yu ga. 24, kaji 5 bai hti yu ga. Bai hpunau e, ngai nanhte hpe tsun dan yu nna, nanhte mung hkam la ai hte hkan nang yu marit, ndai lahkawng n re, 5, 5, kaji 5. Ndai 5 gaw i. Dai numsha ni hkrit kajawng nga nna, ga de myi man dagup nga ma yang, dai yan gaw, hkrung ai wa hpe si ai ni gaw hpa rai tam myit ta? Shi nang e n nga ai. Hkrung rawt wa sai, Galile mung e naw nga yang, nga i. Ndai kaw hti yu jang, anhte lup de sa wa ai, shanhte ndai Yesu hpe tsawra ai ni, lup de sa wa ai nga. Shanhte gaw ndai manam pyaw ai i, ndai nanta nga ndai ning re baw hpe la wa nna, shanhte gaw Yesu na mang gaw i, ndai moi mang gaw sa nna chya ya na hku. Rai timung, ndai hku yu jang, 3 ya shani e nga i, 3 ya shani. Kaja wa 3 ya shani e, shanhte gaw sa ra na shara nga ai. Gara de sa wa ra na i nga jang, lup de n re, o Galile, i, Galile mare gaw sa ra na re. Re n re, Galile mare gaw sa ra na. Rai timung, shanhte gaw gara de sa wa ra, lup de sa wa ra, sa wa ai da, lup de sa wa. Ai jang gaw, ndai lup de sa wa ai ndai gaw, hpa baw byin na sa wa i? Kaja wa shanhte gaw atsawm chye jang, atsawm chye na jang, dai de sa na lam n nga ai i? Rai timung, shanhte na myit kaw nga, ung ang na, atsawm e na ginhka da ai, Karai Kasang na ga ndat ni hpe chye da ai, kamsham da ai, n nga ai re majaw gaw, ya gara de sa wa ai. Sa wa ni ya du wa sha gaw, lup de du wa ai, i lup de. Lup gaw hpa baw sha nga na re. Masha si ai ni, i, manam pyaw ai, ning re baw, shi na shara n re la. Ngwi pyaw ai shara n re. Hpring tsup ai shara n re. Myit mada nga ai shara n re. Lup de ngu gaw. si ai ni sha nga ai shara nga. Wa shanhte gaw, ning re gaw, ning re baw byin wa ngu gaw, ning re baw mabyin ngu gaw, hpa baw byin wa, byin wa i nga jang, nang kata de, shanhte na myit kata de, mungga n shang wa ai. Karai Kasang gaw 300 shani hta e hkrung rawt na, dai n re jang, dai n re jang gaw, i, dai n re jang, Karai Kasang na ga n hpring tsup ai. Yawng Yesu gaw, Yesu Hkristu gaw yawng tsun da sai. Dai jang shanhte gaw gara kaw sa ra na rai, 300 ngu shaloi gaw, o, Galile nawng i, Galile mare gaw, dai de sa ra na, Yesu hpe sa lat ra. Yesu hte sa na, shanhte gaw, i, ning re na, kanawn mazum galaw ra ai. Yesu na mungga sa madat na, Yesu hpe sa hkalum kata, hkalum la ra. Rai timung, ya shanhte gaw lup de du wa ai. Ndai gaw mabyin nga ai, ndai gaw. Shi a majaw matu nga ai, ndai hku machyoi chyoi na shi gaw sa wa ai, n rai sa. Hpa byin na shanhte gaw ndai hku sa byin wa sa i nga jang gaw, shanhte na myi hte nan Yesu si ai mu ai. Ngu jang, shanhte na ndai lata hte nan shanhte gaw Yesu hpe makoi mayang ai. Re n re, shanhte na mu ai ndai myi ni gaw yawng gaw ndai shanhte galaw wa myi mu ai, shanhte chye da nga ai rai majaw gaw, ndai chye ai hte mu ai ndai gaw lup de sa na matu, ning re, gang sa ai, ning re masha hpe dai de du mat na matu shabyin ya ai re ai nga. Ya dai hku ka da gaw n re timung, anhte chyum mungga hpe hkaja yu jang, shanhte na myit masin gaw mungga n kam ai majaw, ning re chyan si, i, masha na sawn ai hku na, mu ai hku na, chye na hku na asak hkrung ai majaw, ya nang hku shanhte gaw, e jang ngu jang shanhte hpa byin ai rai, hkrit na shanhte gaw ga gaw i, myi man pyi naw dagup na she nga ra. Sumsing ndai, anhte i, lamu kasa wa she tsun na, hkum hkrit e, nan yan hkum hkrit e, i, ndai gaw hkrung ai masha wa gaw nang de n nga sai, hkrung rawt ai masha gaw nang gaw n nga sai. Ya, nanhte a madu gaw hkrung rawt mat sai. Dai shaloi bai tsun ai i, nanhte madu makoi mayang ngut ai shaloi, 300 ngu na shaloi, nang kaw na hkrung rawt na Galile mung de sa wa na re, nanhte n dum ai ni, n dum ai ni i, n dum ai i? Dai hku tsun ai shaloi shanhte gaw dum wa, bai hprang wa, o, rai nga, rai nga, anhte yawng malap sha sai, yawng anhte gaw, ya gaw masu katut sai. Dai kaw na shanhte gaw bai nhtang na, sape 11 ni, i, Yesu a sape 11 hte sa jahta na yawng, dai lam ni hpe yawng tsun dan ai. Ndai mabyin ni gaw hpa n nga yang gaw, anhte ndai Chyum laika gaw majoi joi rai na dai hku ka da n re i? Karai Kasang gaw lama mi tsun mi u hku re. Yesu hpe lup kaw sa jahkrum ai ni, Yesu makoi mayang ai ni, i, ninggam hte ninggam ning e tsun na na hku ka da ai, hti yu jang, grai dam mada hku na mu ai. Hpa mi nga timung, ndai Chyum laika gaw anhte tsun na nga yang gaw, aten law law ni mung jaw ra ai, ya ndai 7000 mung htu wa sai i. Anhte Ingli ngu ndai Karai Kasang a hkye hkrang la ai tara, ndai hkye hkrang la ai tara ndai hpe gaw anhte gaw chye na da na ngu, hpan masum nga ai. Hpan masum. Hpan mi gaw hpa nga gaw, ndai 1 Korinhtu gaw hti yu yang anhte yawng hkum tsup ai i. 1 Korinhtu 15 daw kaji 1 kaw na 4 du hkra jahkring mi hti yu na re. Bai hpunau ni e, ngai nanhte hpe tsun dan yu nna, dai nanhte mung kam la ai hte hkan nang yu manit dai, kabu gara shiga a lam ngai nanhte hpe naw shapraw shadan dan na made ai. Ngai nanhte hpe tsun dan yu ai mungga hpe nanhte a manat nga nna, kaman lila sha kamsham ai n rai, myit yawng i, myit jang gaw, de a majaw e mung, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai, ngu jang, npu de bai hti yu ga. Bai hti yu ga, npu de naw nga la. Npu de chyum daw langai naw nga la. Nga sai yaw. Kaji 3 hte 4 gaw la i, kaji 3 hte 4 gaw. Yesu gaw si hkam ra ai. Ndai hkye hkrang la ai tara, kabu gara shiga ngu, anhte ndai si, nambat langai gaw si hkam ra ai. Nambat lahkawng gaw makoi mayang na, ndai lup de i, tawn da ra ai. Masum ya du hkra tawn da ra ai, lup kau ra i. Ngu jang, masum ya ngu hte, bai masum, nambat masum gaw bai hkrung rawt ra ai, hkrung rawt ra. Ndai masum hpe yawng hpe kam ra ai nga. Nkau hte mi gaw, nambat langai ngu na si mat ai, Yesu gaw anhte yubak mara na matu si mat ai ngu anhte jahkring da ai. Dai gaw she anhte Yesu hpe matsan dum ai, anhte a marang e, anhte yubak a marang e Yesu si hkam ai gaw, anhte gaw dai gaw hkring na na, dai hku kamsham ai masha mung nga ai. Bai nna nkau hte gaw Yesu si mat sai ngu kamsham ai masha mung nga ai. I, ngu jang, nambat masum ngu na gaw du hkra, kamsham ai nga jang gaw, anhte gaw hkye hkrang la ai tara hte anhte gaw bung pre ai. Ngu jang, Karai Kasang jaw, Karai Kasang tsun mayu ai, Karai Kasang gaw chye na shangun mayu ai, lu la mayu ai hkye hkrang la gaw hpring ai da, hpring ai. A jang, anhte nambat masum ngu na hkrung rawt mat ai gaw du hkra, anhte gaw kam ra gaw. Dai majaw, anhte Chyum laika ndai gaw, 1 Korinhtu 15 gaw hti yu jang, yawng ndai gaw adan leng ai na, gara wa gaw tengman ai hkye hkrang la lam i nga hpe, i, anhte gaw hkaja na lu ai hku re. A jang gaw, anhte gaw ya, Madu Yesu si hkam ai nga ndai daw hte daw i grai naw nga. Anhte si hkam ai daw hpe yu jang, hpa baw pyi na anhte Madu Yesu si hkam ai rai? Anhte a yubak mara matu re n re? Anhte a yubak a matu si hkam ai, n si hkam ai? Yesu gaw anhte na yubak mara matu si hkam ai i. A jang gaw, anhte gaw, Yesu gaw anhte na yubak mara matu si hkam na nga jang gaw, anhte gaw anhte yubak mara gaw anhte gun da na n mai. Chye na i, anhte yubak mara anhte gun da na mai na i, n mai. Gade anhte na yubak mara, shinggyim masha ni na yubak mara, kadai gaw du mat ra re nga yang gaw, Yesu ntsa gaw du mat ra ai. Yesu ntsa gaw du mat yang she, Yesu gaw anhte a yubak na matu yawng si hkam na re. Anhte gaw, anhte si hkam ai i, anhte si hkam ai, anhte na matu yubak mara si hkam ai nga timung, anhte kata gaw yubak bai nga jang gaw, Yesu hte n seng wa sai. Dai majaw, chyum mungga ndai gaw hti yu jang gaw, kalang lang i grai wa shup ai la, n san ai, n sang lang ai ni grai nga. Rai timung, anhte gaw, gara hku na Yesu gaw anhte na yubak mara la kau ai, gara hku na shabyin shatai ai, galoi anhte hpe i la kau ya ai, gade a majaw anhte gaw Yesu ntsa gaw du mat ai, nga hpe ndai mabyin hpe anhte chye mat yang gaw, ung ang na lam ma n nga ai, n sang lang na aten lam ma n nga ai, yawng anhte gaw hkrang mat na, anhte na myit gaw kabu gara ai myit hte anhte gaw asak hkrung na mai. Ning re hpe n chye majaw, masha yawng gaw, Yesu anhte yubak mara hpe yawng jen kau sai, anhte yubak mara matu, i, yubak a matu si hkam ai nga timung, anhte kata gaw a baw yubak naw hkam sha ai nga jang gaw, dai gaw, Karai Kasang jaw ya mayu, Karai Kasang chye na ya mayu, hkye hkrang la lam hte grai shai mat sai, grai shai mat sai. Dai majaw ya Chyum laika hti yu jang, gara aten hta i anhte Yesu anhte na yubak mara hpe la kau sai. I, anhte Yesu du wa ai ngut ai, Yesu lai wa sai 2021 ning gaw she du wa i Yesu gaw. Dai shaloi anhte gaw n shangai shi ai. Yesu n shangai shi ai aten hta mung anhte gaw, i, Yesu n shangai shi ai aten hta anhte mung n nga, shangai wa ai aten hta mung anhte n nga shi i, anhte gaw Yesu na hpang ai she, hpang ai she shangai ai. Yesu na hpang ai she anhte gaw mara galaw ai, mara hpe tawt lai na anhte gaw asak hkrung ai masha re ai. Ai jang gaw, ya anhte ndai Chyum laika hti yu jang gaw, Yesu gaw lai wa sai 2021 ning gaw si hkam nna, yawng anhte yubak mara ni hpe gun kau ya sai. Gun nna, wudang ntsa gaw si hkam ai. Ngu jang, 30 ni hta e hkrung rawt mat ai chyeju anhte gaw hkam la lu ai hku re ai. Dai majaw anhte gaw ya ndai Chyum laika yu jang, anhte gaw moi prat, ya prat, ya prat i htawng hprang prat nga nga. Anhte gaw moi prat kaw n nga, ya prat kaw n nga, gara kaw nga i nga, htawng hprang prat kaw. Myen hku tsun nga, anagat kaw she nga. Anagat Yesu la mat sai, yubak hpe yawng gun kau ai hpang e she anhte gaw bai, ning re, anhte gaw shaman, ndai yubak kaw na lawt lu ai lam hpe anhte gaw chye na lu na i. Dai majaw nkau hte ni gaw ndai hpe atsawm n chye na, ndai anagat kaw she, hpang hpang na prat kaw she, anhte gaw nga taw nga, aten ladaw kaw nga taw nga re majaw gaw, ndai yubak n nga sai nga hpe anhte gaw chye na la matu, hkap la na matu, grai yak ai, ndai shi na အကြောင်းပြချက် i, အကြောင်းပြချက်, ning re အကြောင်းပြချက် nga ai ngu. Dai jang anhte gaw aten ladaw kaw nga ai marang e anhte gaw dai ni grai kam na yak ai, Karai Kasang na mungga ndai hpe ma kam na, hkap la na ma grai yak ai. Rai timung, Yesu ngu gaw aten ladaw kaw n nga, ahkying aten kaw n nga. Yesu ngu gaw, oh, nhpang e, shi gaw hpang ai masha jahtum mung shi re nga i. Anhte Nachyum laika, Byadik laika kaw hti jang, jahtum ma shi re ai, nhpang ma shi re ai nga i, hpang ai ma shi re ai. Ngu jang, o de, e de mai sa ai. Gara de mung gara de shi gaw mai sa ai. Anhte mung gaw n mai sa, hpawt ni pyi naw n mai sa. Dai majaw, hpawt ni na matu yubak Yesu gaw yawng gun kau ya sai, Karai Kasang gaw shi a ntsa gaw mara kau ya sai nga jang, hkap la na grai yak ai. Anhte pyi naw n chye ai pyi naw yubak masha, yubak mara ni hpe gaw Yesu si hkam kau ya sai nga jang gaw, hpa baw re kun, anhte pyi hpa baw galaw na rai pyi n chye me, dai mara ni hpe Yesu gun kau ya sai nga jang, hpa baw re kun nga na i, n chye na. Hpa rai timung, anhte gaw law law ndai hku madat ai nga timung, atsawm n chye na jang gaw, dai ni anhte myit masin kata hta e, anhte gaw yubak nga ai ngu sha naw, anhte gaw matut na hkam sha na ngarai di sa na. Dai jang gaw, anhte gaw, Karai Kasang gaw, i, oh, jahtum du hkra sa ai, အတိတ် ပစ္စုပ္ပန် အနာဂတ် nga i, moi prat, ya prat, htung hprang prat na, Karai Kasang hte anhte gaw rau nga re majaw gaw, anhte yubak galaw ai anhte nga na re. Rai timung, ndai yubak galaw ai, ndai yawng, ndai anhte shut hpyit ai ndai hpe ma, Yesu gaw yawng gun kau ya sai. Yesu gaw yawng gun kau ya sai. Karai Kasang nan Yesu ntsa gaw mara kau ya sai. Anhte Hishaya gaw jahkring ma hti yu ga, Hishaya, anhte aten ma n nga sai i, dai ni jak ma loi mi she n kaja ai. Tang a chyum mungga ma lata da ni yawng gaw n hti na rai i. Hishaya 53, 53 kaji 6 gaw, anhte yawng sagu zawn lam dam mat ai, lam dam mat saga ai, langai hte langai tinang lam hkan mat ga ai. Yehowa chyawm gaw anhte mahkra a yubak mara hpe shi a ntsa e mara da nu ai. Yu, kadai wa gaw mara ai i, gade ntsa gaw mara ai hpe anhte gaw chye sai, n chye sai? Anhte chye sai i, mu la sai ya. Yubak mara sha Yesu si hkam ai dai lam hte sha anhte gaw, anhte na myit gaw atsawm n sang lang ai. Ya ndai 53 naw hti yu jang, atsawm sang lang mat sai, atsawm sang lang mat sai. Kadai wa gaw, gade ntsa gaw mara kau dat ai. Ndai Yesu gaw gara hku rai na yubak mara hpe gun kau ya hpe ya ndai 53 kaji 6 gaw anhte hti yu jang, anhte dai ni Karai Kasang na shawng gaw anhte gaw san seng chyoi pra ai kashu kasha, Karai Kasang a lata la hkrum ai, hkye hkrang la ai tara hpe anhte gaw hpring hkra hkam sha lu sai, hkam la lu sai ngu, ngai gaw ndai gaw i n-gun lu ai. Moi, ngai gaw ndai hpe n chye na ai ten hta, ngai yubak galaw jang ngai nga ai, ngai yubak n galaw jang ngai n nga ai, ning re kamsham lai wa. Ndai gaw hpa bai nga, anhte gaw ahkying aten gaw nga ai majaw, ndai hku ga shaga re ai. Rai timung, chyum mungga hku bai yu jang gaw, anhte gaw ahkying aten gaw n re ai sha, htani htana mungkan, htani htana aten ndai kata de shang mat sai. Yesu a kata de shang mat sai rai majaw gaw, anhte tsang na lam n nga ai. Hkrit kajawng lam, hkrit kajawng na, anhte ni gaw myit n pyaw na lam n nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe yawng perfect byin hkra i, perfect byin hkra, anhte si hkam ai, hkrung rawt ya i, yawng hpring tsup hkra, Karai Kasang na dinghpring ai lam, Karai Kasang na dinghpring ai ndai akyu tara ndai hpe jahpring tsup ya na matu, Yesu gaw lit la na yawng shakre kau sai, amu ngut sai nga tsun. Amu ngut sai. Ndai amu ngut ai Yesu hte anhte dai ni gaw rau na asak hkrung ai. Anhte hkrai hkrai sha asak hkrung ai n re ai. Galati daw kaba 2 kaji 20 kaw hti yang, Yesu hte asak hkrung ai. Dai Yesu gaw anhte hpe myit masin nnan hte anhte hpe lam woi ya na. Ya dai ni anhte yubak n nga sai nga hpe chye la sai. Dai jang yubak n nga sai nga hpe chye la sai nga jang gaw, anhte dai kaw ngut mat na n re i? Karai Kasang gaw hpa baw pyi na dai hku jaw ai i? Karai Kasang na tsawra myit gaw hpa na dai lam kaba i? Karai Kasang gaw jaw ngut sai, hkye la sai teng. Ndai hkye la ai myit hpe anhte gaw hkaja na, myit yu na, anhte gaw dai ni asak hkrung na nga jang, Karai Kasang hpung shingkang hpe tawn shadang lu na re ai ngaw. Ngu jang, anhte dai masha langai mi gaw sen latsa lu nga jang, ndai sen latsa ndai hpe anhte gaw n hkru n kaja wa gaw, amyu myu gaw laung kaza kaw mu mai jai ai, n re ai hkan ni mu mai jai ai, i, tsa lu hpa lu ai, dai hkan ni mu mai jai ai. Rai timung, bai langai mi wa bai nga, lu ai, lu ai nga tim shi gaw kaga hku shi gaw jai ai. Akyu rawng ai maga de, muk sai gap na, ya na hku n nga ai ni hpe jaw na, i, kaja hku jai la nga na matu gaw, grai manu dan ai. Anhte ndai hkye hkrang la jaw ai ndai ngu gaw, anhte hpe hkum mara galaw na matu, hkum mara asak hkrung na matu, mara galaw na matu jaw ai n rai sa. Anhte Yesu zawn zawn Karai Kasang na shaman chyeju lu la na matu, Karai Kasang gaw anhte na hkumhkrang hpe akyu jashawn na, i, ya mat taw nga ai, myit mada shara n nga taw nga, mara kaw lim taw nga ai, anhte a shinggyim masha ni hpe bai nna hkye la na matu, ndai hku Karai Kasang gaw yaw shada ai matsing re ai ngaw. Dai gaw, dai ni na i aten hta e anhte gaw hkying sanit na htu mat sai re ai majaw gaw, ndai daram hte e ngai gaw, kadun ai hku na, mungga n-gun la mi hku re ai. Dai na, shang lawm ai nu wa hpunau ni yawng hpe grai chyeju dum sai hku re ai. Jahkring mi chyu hpyi la ga i. Chyeju Madu wa Karai Kasang e, dai ni anhte mungdan a ndai tara langai mi gaw e, anhte ni gaw myu myu anhte mayak mahkak jam jau ai hkrum timung, Karai Kasang hpan jang da ya ndai tara latsin yam hta anhte nga taw nga timung, Karai Kasang nang wa a mungga nga ai hte maren, ndai tara Karai Kasang a ga ndat ni nga ai hte maren e, anhte dai ni masa hte n seng ai sha anhte ngwi pyaw ai, anhte na myit mu myit hkut lu ai chyeju, anhte hta yawng hpring tsup ai ndai chyeju hpe anhte dai ni masa hte n seng ai sha anhte hkam la lu ai chyeju lu ai majaw chyeju dum ai. Matut nna anhte ndai Magdala Mari ni zawn zawn anhte gaw Karai Kasang a ga ndat hpe malap kaw nna ung ang na asak hkrung na, asak hkrung ai n re sha, atsawm rai na anhte gaw Karai Kasang Yesu tsun ai ga hpe dum let anhte gaw Galile mare de sa nna anhte Yesu hte hkrum na matu Karai Kasang gaw yaw shada da ai ndai mabyin nga ai re ai. Dai majaw ya dai ni anhte mungga atsawm n chye jang anhte ma lam dam mat na ni re. Anhte ma lup wa de sa na, anhte gaw sa yawn na, sa hkrap na, myit mada sha n nga hku na anhte gaw htum mat na ni hkrai re ai. Satan gaw anhte hpe hkrung taw nga ai ndai wenyi hpe sat kau na matu, mungga ndai hpe sat kau na matu, bungli n galaw na matu, Karai Kasang bungli n galaw na matu, galoi mung anhte hpe n re ai ndai myit mang ai yaw shada ai ndai hpe, myit masin ni hpe jaw bang ya ai, n chyawp n kap ai myit masin ni hpe galoi mung anhte hpe bang ya taw nga ai re. Wa e, dai ni nang gaw madat nga ai, anhte nu wa hpunau na dum nta masha ni yawng hpa shaman chyeju hkam la na matu, matut na, mungga hpang de sit sang wa lu na matu, mungga hte langai sha, mungga langai sha ngam na matu, chyeju jaw bang ya rit. Dai ni ding na mu nang wa chyeju shakawn ga ai. Anhte hpyi nem ai, n ging dan ai timung, na tse myu tsam ai gang let akyu ra hpyi ga wa Karai Kasang e. Amen. Grai chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai.